Casa en venta en Natura Bosque Residencial, Zapopan. Con un precio de 4.200.000 pesos, esta casa cuenta con una construcción de 138 metros cuadrados y un terreno de 99 metros cuadrados. En la planta baja encontrarás cochera para 2 autos, un estudio que puede ser recámara, amplia y bien iluminada sala, medio baño, comedor acogedor, amplia y práctica cocina, patio y cuarto de lavado. En la planta alta encontrarás una recámara principal con balcón, vestidor, closet y baño completo, también 2 recámaras secundarias con closet y baño completo adicional y un closet de blancos. En las amenidades del fraccionamiento encontrarás 2 albercas, acceso controlado, seguridad las 24 horas, juegos infantiles, gimnasio, salón de usos múltiples y estacionamiento para visitas. ¿Quieres conocer más de esta propiedad? Contáctanos.